Kä Ji̱ Korinth cio̱k 11, Ji̱ Korinth nhiam cio̱k 11 kɛ bɛth 5, ci Puɔl lat inɛ, jɛn kä duŋdɛ ɣöö ciek ɛ bi pal kiɛ bi ruac go̱o̱kä la̱t ɔ kɛ wi̱c mi ka̱n kum, jakä ni wi̱cdɛ kä po̱c, pɛrɛ kɛ ciek mi ca wi̱cdɛ mut. Kɛ jɛn bɛth ɛmɛ la nɛy ti ŋuan ɛ cua car ɛ ɣöö mɛn Christian ni diaal ɛn ciek bɛ wi̱cdɛ moc kɛ tarɛ kiɛ bɛ wi̱cdɛ moc kɛ kum mi palɛ. Dee ciɛ jɛn ca lat bok ɛmɛ. Bok ɛmɛ cä lat ni ɣöö dɔ̱ŋ i̱ bi raan wi̱cdɛ moc kɛ kumɛ kiɛ bɛ wi̱cdɛ moc kɛ tarɛ mi palɛ. Ɛn mi lat kɛ wanɛ mɛ rɛy thiecä ruacni na kɛ kui̱ mi̱em. Mi ciɛ kuɛn kä bɛth 15 kɛ jɛn ciök ɛmɛ. Ca lat thi̱n inɛ ca kä duŋdu ciaŋ ciek kɛ mi̱em ti barbar ciɛ liak kä jɛ. Kɛ ɣöö ka̱m kɛ jɛ mi̱em kɛ kui̱ kä ɣöö ba jɛ kum. Cä ruac ɛ lat kɛ wanɛ mɛ lat kɛ ni mi̱em ci ruac ni na kɛ kui̱ tarɛ kä kiɛ kui̱ kumɛ kä. Puɔl cä lat ni ɣöö i̱ tëëkɛ bi̱i̱ mi bi raan yuɔr wi̱i̱dɛ mi palɛ kiɛ bɛ wi̱i̱dɛ bɛ moc kɛ kum mi pal. Ciɛ jɛn ɛ lat kɛ wanɛ mɔ kä bɛ 6. Ci Puɔl lat thi̱n ɛ cä ni köö mi ci ciek wi̱cdɛ bi kum, ŋuɛ̈ni ɣöö bɛ mi̱em kɛ tem. Kä mi ɛ puɔ̱c ɛn ɣöö ba mi̱em kɛ tem kiɛ bɛ wi̱cdɛ mut, jɛn ya jɛ kum wi̱cdɛ. Ca gɔ̱r wanɛ mɛ ca bi̱i̱ ca mat thi̱n kä thɔŋ Nuɛɛri, but kuɛn kä thɔk wa in bi jek. Ka̱n gɔ̱r a jɛ kum wi̱cdɛ kɛ bi̱i̱ ca wä a jɛ kum wi̱cdɛ. So ruac ɛ lat kɛ wanɛ mɛ ruac ni jɛn kɛ ta̱a̱n bɛr kɛ mi̱em. Cɛ gua̱th aŋuan cɛ kɛ lat thi̱n wanɛ mɛ. Jɛn i̱ mi ci ciek cɛ wi̱cdɛ cɛ bi kum. Lo mi̱em tɔ̱tɔ̱ ci kɛn wi̱cdɛ ci kɛn a luäŋ kɛ kum. Ɛ jɛn i̱ ŋuɛ̈ni ɣöö mɛ mi̱em kɛ bɛ kɛ tem bɛ kɛ ŋuɔk ɛ ciek. Kä mi cɛ wi̱cdɛ cɛ bi kum, ŋuɛ̈ni ɣöö bɛ wi̱cdɛ bɛ lɛli bɛ mut. Min thilɛ mi̱em bi te wi̱i̱dɛ kiɛ mi ciɛ jɛn nɔ a jɛ kum wi̱cdɛ. So kɛ ta̱a̱ mi̱em da̱ŋ diɔ̱k ca lat mi̱em ti ciek ciek, kɛ mi̱em ti pɛr ciek kɛn mɛth ci kɛn bɛr alɔŋ kɛ mi̱em ti ca mut lo wi̱c cɔt la lat kɛ thɔŋ Nuɛɛri kɛn mi̱em ti barbar kɛ kɛn ta̱a̱ ca lat wanɛ mɛ. So kɛn ti ci kɛ lat ni bi̱i̱. So mi ruac ni ɛn kui̱ bi̱i̱ ɛŋu wee ruac kɛ mi̱em ti ciek ciek kiɛ wi̱c mi ca mut dee yu lat ni wee bi̱i̱ mi lɛ raan ɛ wi̱i̱dɛ. Kä bɛ 5, ci Puɔl cɛ ruac ɛmɛ cɛ lat thi̱n. Jɛn kä duŋdu ciek ɛ bi pal ɔ kiɛ bi ruac go̱o̱kä lat ɔ kɛ wi̱c mi ka̱n kum. Ŋäcni ɛ ɣöö kum ɛn ca lat ɛ wa kɛ mi̱em wa jakä ni wi̱cdɛ kä po̱c kä pɛrɛ kɛ ciek mi ca wi̱cdɛ mut. Ɛŋu mi dee kuɔl pa̱a̱r ciek mi ca wi̱cdɛ mut ɛ? Luɔt ni mi̱em wanɛ mɛ. Kɛ ɣöö wi̱c mi ka̱n kum luɔt ni wi̱c mi thil mi̱em. Kɛ ɣöö thilɛ mi̱em ti kumɛ. So Puɔl cɛ lat ni ɣöö dɔ̱ŋ i̱ bi raan wi̱cdɛ, you know, bɛ moc kɛ tarɛ. So mi wi̱i̱ mi̱em kɛ wi̱i̱ pɛlɛ ciɛk alo ci kɛn wi̱cdɛ luäŋ kɛ kum ŋuɛ̈ni ɣöö ni cu mun kɛ kɛɛl mi ji̱n ciɛk mi ci mi̱em kɛ jakä ja ciɛk. So cɛ gɔaa ɣöö bi mi̱em kɛ wi̱i̱ pɛlɛ ciɛk alɔŋ gɔaa ɣöö bikɛ jakä ja bɛr kɛn kum kɛn wi̱cdu. Cɛ lon ɣöö dɔ̱ŋ bi tarɛ bi ɛ lath. You know. Kä bɛth 4, the reason ɛ lat jɛ bi na tekɛ mi̱em ti barbar a jɛ kiɛ bi mɛn tekɛ mi̱em ti barbar jɛ ni kɛ wut a bi pal ɔ kiɛ bi ruacni go̱o̱k a lat ɔ kɛ wi̱c mi tekɛ kum wa jakä ni wi̱cdɛ kä po̱c. So same thing kä wuni bɔnɔ mi ci wut cɛ lar ɣöö bɛ la tekɛ dreadlock bɛ rɔ la moc kɛ mi̱em ti barbar. A wa jakä ni wi̱cdɛ kä po̱c a wa ciɛ mi gɔaa nɔmɔ. Kä bɛ 14 jɛn i̱ köö ciaŋ nyuthɛ jɛ kɔn ɣöö ciaŋ wutɛ kɛ mi̱em ti barbar no̱o̱ŋ jɛ puɔ̱c. So mɛ lat kɛ all through ruacni jɛn kɛ kui̱ mi̱em ti barbar kiɛ mi̱em ti ciek ciek. Mi te wut kɛ mi̱em ti barbar nyuɔthɛ jɛ puɔ̱c ɛn ɛmɔ. Köö wi̱c wutdä wa lotdɛ ni Yecu Kritho kɛ wi̱c ciek ɛ wa cɔwdɛ. So mi wä wut wee jal kɛ mi̱em ti barbar nyuɔth ni wee cɛ ram mi te wi̱i̱dɛ mi kulɛ la Yecu cɛ luth. Mi wä ciek jal kɛ mi̱em ti ciek ciek nyuɔth ni wee cɛ ram mi te wi̱i̱dɛ min kulɛ la wut cɛ luth. Kä bɛth 10, jɛn kɛ kui̱c ɛmɔ gɔaa ni ɣöö dee ciek wi̱cdɛ kum mi la nyuuth bumä kɛ kui̱ ja̱a̱ŋ ni nhial. So a wa bi ciek bɛ wi̱cdɛ bɛ yi̱ kum te reason ni da̱a̱r rɔ te kɛn thi̱n. A wa kɛ kui̱ ki ɣöö bɛ nyuuth ɣöö tëë piny cuaadɛ. Number 2, a wa bɛ kum kɛ kui̱ ja̱a̱ŋ ni nhial. Ja̱a̱ŋ nhial la Kuoth ka jäk kɛ ɣöö bikɛ naath bi kɛn kɛ gaŋ. Mi go̱o̱r ɣöö bi te Rɛy ga̱ŋ ɛmɔ bi Kuoth bɛ ji̱ gaŋ kä rik tin jiäkä naath, as ɛ ciek bi wi̱cdu bi yiëë kum kɛ mi̱em ti bar bar. So kɛ verse 1 ɛmɛ ca jɛ lat thi̱n ɣöö kä duŋdu go̱o̱r ɣöö bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö wi̱c wuni diaal ɛ Kritho, kɛ wi̱c ciek ɛ cɔwdɛ, kɛ wi̱c Kritho a wa jɛn Kuoth. So Kuoth cɛ naath cɛ kɛ lath kä authority, cɛ naath lath rɛy order ɛmɛ te thi̱n. Kuoth ɛn la gua̱n tëë nhiam, te gatdɛ ni Yecu kɔɔr, ɛn te wut tëë kɔɔr Yecu, ɛn te ciek tëë kɔɔr wut ɛ bɔnɔ. So jɛn order ɛmɔ. So wanɛ mɛ ci ruacni jɛn kɛ kui̱ tarɛ kɛ i̱ ɣöö bi wi̱cdu bi ɛ moc kɛ tarɛ. Ruacni jɛn kɛ kui̱ ki ɣöö bi ciek bɛ tekɛ mi̱em ti bar bar mi nyuɔ̱ɔ̱n ɣöö tëë piny wutdä kiɛ ba gaŋ a ja̱a̱k. Cɛ lanɛ tarɛ. So min la nɛn na ji̱ rɔ moc tarɛ ni nɛmɛ ciɛ practice tekɛ Bible, ciɛ dee jiäk tëë thi̱n la na wäthkiɛn kum kɛ tarɛ ni. Jiäk kɛnɛ kä Bible ɛmɛ, but Bible lat jɛ ɣöö ca ciek ca ka̱m mi̱em ti bar bar kɛ kui̱ kä ɣöö bikɛ wi̱cdɛ kum kɛ puec ɛn ɣöö dee wut dee ja̱l kɛ mi̱em ti bar bar. Ɛ jɛn in luɔtkɛ kɛ Korinth cio̱kä 11 kä bɛ 5 ɛn ɛmɔ.